Esquizofrenia, nombre femenino, nombre genérico de un grupo de enfermedades mentales que se caracterizan por alteraciones de la personalidad, alucinaciones y pérdida del contacto con la realidad. Wikipedia. Esquizofrenia, nombre masculino, miedo. Acostumbrarse a la pequeña muerte del paso de cebra, pararse en verde habituado al rojo. La realidad no se reduce a líneas blancas sobre asfalto, sino al ojo que sabe distinguirlas del oscuro. Cruzo, hago fila de farmacia y consumo cápsulas que demuestran su eficacia. Lo dice la publicidad, sacie su ansiedad social. Comprar ánimo es legal si usted tiene el alma sucia, ¿verdad? Nada que no arreglen 10 miligramos de diazepam. El psiquiatra prepara mis dosis, extiende recetas. La dieta de pastilla con pastilla domestica mi neurosis, reduce mis crisis nerviosas, aumenta mis náuseas. Me dicen ya eres normal y con 1 mililitro de Risperdal aplaco la psicosis, pierdo materia gris. Pero aún sé distinguir el arco iris. Diagnosticado a los 20, muerto a los 16, esquizofrénico paranoide, así es como vosotros me llamaréis. Un nombre para todos los trastornos emocionales y multinacionales avalando investigaciones que crean medicación para tales enfermedades. Y después, usted tiene una discapacidad del 65%. Eso es sinónimo de límites que acotan cárceles, rejas que visten de traje oficial el destino de este pobre animal, conejillo de indias de los putos psiquiatras, sus máscaras, industria farmacéutica, toda esa mierda convirtiéndome en carne de psiquiátrico. Pero hay algo que no puede doler. Hay algo más allá de este cielo ámbar que no debe doler. Y es la vida, temblar, de verme amar la vida hasta el de sangre, palpitar sincronizada con el tiempo de mi cuenta atrás, sin saber si a alguien le importará, qué hueco dejo cuando me arrastre su silueta de luz perdida en ruinas de bancal de nadie. Hay algo que hace mías sus cadenas, pero no puedo hacer eslabón del reloj, ni sucumbir a la condena del tiempo, que ser aire, que levanta fuego y amontona mareas lo que quiero. Y tú, entiérrame en tu vuelo si has de hacerlo, pero no hagas míos los insomnios para soñarte en vilo y esperarte con el filo del ojo abierto, que yo quiero ser viento. Hay algo que no debe doler. Y es la vida acojonándose de verme correr hacia su entraña, arrastrando en la memoria el perfil de todas las montañas que corono, arrastrando su mentira de asegurarme el mañana para robarme el hoy, ser un animal domesticable, vivir encogiéndome hasta dejar de ser quien soy. Hay algo más allá de lo bello y no se puede etiquetar con un sello. No se llama esquizofrenia. La enfermedad se llama miedo. Los locos son los cuerdos. ¿Y quiénes los cuerdos? ¿Quiénes? Sino ellos.